Ihinkanta, alsilaamey, nga ga ti kutayaŋ. Kutayaŋ a go hayey kaŋ yaŋ go ga alsilaamey dorandi hunkuna. A go hayey kaŋ go ga borey taabandi hunkuna. Hay fo kayna fo se ni ma ne ni ga me dumbu ni ɲa ka fo sina ga. Ni ma dinya ni wo may no. Ma dinya kaŋ ni wo alsilaama no, alsilaamataray ra sinda kutayaŋ. Alsilaamataray ra kutayaŋ si no. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne, لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. A si halal, hal abada, alsilaama se hala day alsilaama no, a ma me dumbu nga ɲa ka fo sina ga, ga bisa jirbi hinza. I ga taali te ni se, ni ga ma doori, a si kaanu, problème no. Amma da ni bina tun alsilaamataray, a na ni no lokaci kayna fo kaŋ ni ga sambu, ga ni boŋ sokon, ga ni boŋ yaamar, ga ni lakkalo kanandi, ni ɲa-ize alsilaamey i ma ni lakkalo kanandi, hala a ga te zaari fo, ihinka, ihinza, to, da day cimandiyaŋ go ni bina ra, kulu wo-din ga bisa ni ga. A ne, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a mana kay no-din. A ne, boro hinko wo kaŋ go ga care kuta. فيلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا. I ma care kubay, batu do, waazu do, cawandiyaŋ do, marga do, habu ra, boro ma banda bare ne haray, boro ma banda bare ne haray. Alsilaama hinka, i si hin ga care do haray guna. Zama ifo se? Way hay fo kayna fo no furo i game ra, kaŋ mana to hay kulu. Annabi ne, i ma ci araŋ boro hinka se kaŋ na me dumbu care ga, فإنهما ناكبان عن الحق. Araŋ boro hinka kulu, araŋ na banda bare, araŋ dumbu ga fun cimi ga hal abada. ما داما على صرامهما. Fanna day kaŋ araŋ boro hinka, araŋ go kutayaŋo din ga, da bora kaŋ sinda cimi nda bora kaŋ gonda cimi kulu, araŋ sinda cimi, araŋ ga taari, araŋ go ga Irkoy subhanahu wa taala kuta. Zama yanje alsilaama hinka game ra da a to kuta do, to kulu hino wo i si cimi koy hã. I si hã boro no gonda cimi wala boro no sinda cimi. Manti day i na me dumbu care ga, to cimi hãyaŋ si no. Iri ra boroyaŋ go no kaŋ ga miila hala nga gonda cimi, kulu nga gonda fondo nga ma bora kuta. Hala nga n'i toonye, kulu nga gonda fondo nga ma bora kuta. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne, fanna day kaŋ araŋ go ga care kuta, araŋ boro hinka kulu si cimi boŋ. Araŋ kulu ga taari. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne, araŋ ra boro jina, فأولهما فيئا. Boro jina kaŋ bare ka ga kuta din fur, ga ye ga ka nga wane cala ga, ga salama ga, ga fo, a ne, to, bora din nga ga ti boro suubanta, bora din ye ga kaayaŋo, ba da nga no sinda cimi, cimi jaŋa din kaŋ a jin ga salamu nga cala ga, Irkoy subhanahu wa taala ga yaafa a se. A ne hala a to nangu kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Imamul Bayhaqi wane riwaya ra kaŋ go Shu'ab al-Iman ra, a ne, إن سلم عليه ولم يرد عليه سلامه ردت عليه الملائكة. A ne hala day bora sallam nga ɲa ka fo sina ga, a wangu ga tu a se, malaa'ika yaŋ no ga tu a se. Irkoy subhanahu wa taala ga bora jeerandi, a ga a darajandi, hala a ma to nangu kaŋ malaa'ikey no ga tu a se, kaŋ a ne nga ɲa ka fo sina se, "Assalamu alaykum wa rahmatullah." A na me dumbu a ga, a na monduma daŋ care ga, a na banda bare, to malaa'ikey no ga ne a se, "Wa alaykum assalam wa rahmatullah." Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne, "Radda ash-shaytanu ala al-akhar." Boro hindi kaŋ na banda bare, to, nga wo shaytaani no ga tu a se. A te shaytaani se ɲa ka fo sin. Nga nda shaytaani i na care gana, i te fondo fo, i te shaytaani yaŋ. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a mana fay a ga kaseeti iri ga me dumbuyaŋ, care gaayaŋ, kala a to nangu kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne boro hinka kaŋ na care kuta, i si salaŋ care se. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ne, hala day i bu, ngey boro hinka kulu si di aljanna. Yaadin ga, alsilaamey, ni fundo ma dooriyaŋo se, ni mana ma kaani i se, a na ni darga se, a na ni wow se, a taari ni ga se, a haw ni ga se, ni ga yadda ga ni addiina hasara? Ni ga yadda ga ni alaahara hasara? Doori kulu kaŋ boro ga ma anduɲɲa ra, Hay kulu kaŋ i te ni se kaŋ si kaanu, hala day ni di haya go ga ni candi ga koy nangu kaŋ a ga ni addiina hasara, wallahi ma si yadda. Anduɲɲa saytaaney, anduɲɲa yanjekaarey, i kulu ma margu ni ga, cin ga, zaari ga, i ga ni wow. Ngey ma ni bina tunandi, ni mo ma tun i ga, m'i kuta. Wallahi ma si yadda, zama woone wo manti anduɲɲa sanni no, ni alaahara no ga sara. Iri ra mo boro kulu ni kookaro, ni taabo, ni zurga windo, ni waazey do kaayaŋo, ni aagazitara, hay kulu kaŋ ni go ga te, ni ma yana alaahara ma ga no ni go ga te. Yaadin ga, ifo se no ni ga yadda hay fo ma furo nin da boro game ra, hala a ma araŋ candi ga to nangu kaŋ ni addiina ma hasara? Ma koy alaahara Irkoy subhanahu wa ta'ala do, ni sinda kaybana. Alsilaamey, alsilaamataray a na alsilaamey tilasandi care ga no. Da ni wangu wo-din mo, ni addiina no ga hasa. Ni go borey ra, alsilaama, hala ni ma ne ni wo sunnance no, ni go ga goy, ni goyo go ga mun, a si ga koy Irkoy subhanahu wa ta'ala do. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne, mate kaŋ iri alfagey na caw ga bisa, atinni nda alkamiisa kulu no i ga borey goy hanney sambu ga koy Irkoy subhanahu wa ta'ala do. Amma boro hinka kaŋ si saba, boro hinka kaŋ si te care se, boro hinka kaŋ ga dukur care se, boro hinka kaŋ na me dumbu ga fun care ga, alsilaama hinka, da i to i do, i ga ne boro hinko wo, wa fay d'i se goyey, wa si sambu, wa si ta, hala han kaŋ hane i ye ga ka care ga. Wo-din banda alsilaamey ce boobo i ga hã, ay no in da bora si saba, ay go ga salam a ga, amma a si ga tun, yaadin ga ay mo i ga naŋ. La, alsilaamataray mana ni yaamar da wo-din. Alsilaamataray mana ne ma ye.